Telespetadór GMN TV, Rádiu Nasionál, hamutuk fali ho ha'u, ita-boot sira-nia belun, Padre Cirilo dos Santos, iha programa Haburas Vida Espirituál, iha edisaun 151. Ba loron ida-ne'e ha'u sei lori ita-boot sira ba hotu-hotu ba kontempla Evanjellu ne'ebé sei foti husi Evanjellu São Mateus, kapítulu 16, versíkulu 21 to'o 27. Iha tempu baibain, iha domingu ba dala 22. Tanba ne'e konvida ba telespetadores no Rádiu Nasionál, ita-boot sira sei rona Maromak nia futar liafuan ne'ebé sei tatoli husi Evanjellu ne'ebé ha'u rasik prepara ba ita-boot sira. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu nu'udar São Mateus haktuir. Iha tempu ne'ebá, Jesus hahú hanorin ba eskolante sira katak nia sei bá Jerusalém hodi hetan terus wa'in husi ema katuas sira, na'i-ulun, saserdote, hodi hetan terus wa'in no eskriba sira. Nia sei mate, hafoin liu loron tolu nia moris hi'as. Pedro bolu ketak Jesus hodi haksi'ak nia nune'e: Na'i Maromak sei tulun ita. Ita sei la hetan ida-ne'e. Maibé Jesus fila ba nia dehan: Sai husi ha'u-nia oin, Satanás. Ó hakarak tiri netik ha'u dalan. Ó la hanoin tuir Maromak, maibé tuir ema nia hanoin. Hafoin Jesus dehan ba eskolante sira: Ema ne'ebé hakarak tuir ha'u, sei haluha nia an rasik, simu nia krús, tuir ha'u. Tan ema ne'ebé hakarak soi nia moris, sei lakon moris ne'e. Maibé ema ne'ebé lakon moris tan ha'u, sei hetan fali. Tebes, folin di'ak ba ema manán mundu tomak, maibé lakon nia moris rasik? Mane Maksoin sei mai fali iha nia Aman nia kbiit, hamutuk ho anju sira. Iha ne'e nia sei haraik di'ak ba ema ida-idak tuir nia moris. Maluk sira hotu, Na'i nia Lia Maksoin. Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál. Iha reflesaun ida-ne'e ha'u foti ninia tópiku atu halo reflesaun hamutuk ho ita-boot sira, maka liberdade no prinsípiu. Hateke Evanjellu semana kotuk nian ne'ebé fó hanoin ba ita, Jesus Kristu husu ba eskolante sira, oinsá aprezenta realidade ne'ebé mak komunidade sira komprende kona-ba ezisténsia Jesus Kristu nian katak tuir imi, oinsá komunidade sira komprende kona-ba ha'u ne'e sé. No semana kotuk, Jesus Kristu apresia Pedro, hodi entrega kreda ne'e ba Pedro, hodi dehan iha fatuk nia leten, ha'u sei hatuur Na'i nia kreda. Infernu nia kbiit sei la tahan hasoru ita. Liafuan ida-ne'e tanba saida? Tanba Pedro resposta dehan katak, ha'u ne'e sé, ita mak Mesias, Maromak nia Oan. No Jesus Kristu bandu. Nune'e ohin, Jesus Kristu hakarak lori fali ita ba komprende. Ao kontráriu ho karakterístika Pedro nian ne'ebé ohin aprezenta husi Evanjellu. Semana kotuk nia aprezenta diretamente ba Jesus Kristu, "Tu és o Filho de Deus." No ohin fali nia lakohi atu simu katak Jesus Kristu ne'e atu bá terus. Diretamente ohin Jesus Kristu aprezenta liuliu ba apóstolu Pedro rasik, dehan katak Jesus Kristu konvida ema hotu-hotu. Nune'e mak liafuan ida ohin dehan lori ita-boot sira ba reflete kona-ba liberdade no prinsípiu. Jesus Kristu fó liberdade ba ema hotu-hotu no nia konvida ema hotu-hotu atu tuir. Maibé ho kondisoens. Katak ema ne'ebé hakarak tuir ha'u, nia sei heo wa'in nia an rasik. Ne'e katak menyerahkan diri secara total. Sei fó nia an tomak totalidade ba Maromak. Ne'e katak prontu atu simu konsekuénsia. Nune'e realidade ne'e Jesus Kristu ohin aprezenta dehan katak nia sei tun ba Jerusalém. Bá halo saida? Primeiru, hanesan liafuan ida ne'ebé ho semana kotuk dehan, "Tu és o Filho de Deus", Maromak nia Oan, Entaun, ema realístiku tenke realiza ninia planu hanesan Maromak nia oan, nia tenke tun ba Jerusalém. Jerusalém mak fatin ida ne'ebé atu hasoru konsekuénsia. Bahasa Indonesia dehan bukan mencari masalah tetapi menghadapi masalah. Hanesan Maromak nia oan menghadapi masalah, simu konsekuénsia, atu fó salvasaun ba ema hotu-hotu. Nune'e, ema sira ne'ebé maka atu hewai Jesus Kristu primeiru mak ne'e: na'i-ulun saserdote sira no eskriba sira. Na'i-ulun saserdote sira, ita halo komparasaun, mak sira ne'ebé hatene di'ak kona-ba lei natureza do homem ou lei natureza de Deus. Kompletamente sira hanesan ema ne'ebé komprende muito bem. Maibé kuandu ho rejeisaun Jesus Kristu nia prezensa, tanba Jesus Kristu rasik aprezenta nia an hanesan Maromak nia oan, mai husi sasin Pedro nian, ho komunidade sira ne'ebé komprende kona-ba Jesus Kristu nia ezisténsia. Maibé ao kontráriu ho Pedro nia hahalok ida semana kotuk ho ida ohin, i Pedro hanesan ema tanba nia hetan tiha ona pozisaun ne'ebé di'ak. Nia lakohi atu Jesus Kristu ne'e simu terus, tanba Pedro komprende dehan katak Maromak ne'e sempre horik hamutuk Jesus Kristu, nune'e Jesus Kristu labele simu terus. Maibé resposta Jesus Kristu nian ba Pedro hodi dehan: Sai husi ha'u oin, Satanás. Ó la komprende kona-ba ha'u-nia ezisténsia, maibé ó komprende kona-ba ema nia hanoin rasik. Iha semana kotuk ita reflete, la iha ema ida nia hanoin kona-ba Maromak nia hanoin ba loron kmanek ida ohin. Maibé Maromak hatene kona-ba ema hotu-hotu nia hanoin ba loron ida ohin. Semana kotuk ita reflete ida-ne'e. Liafuan ida-ne'e, konkretamente, ezemplu konkretu, ita haree, ita dehan sé mak bele komprende Maromak nia hanoin ba loron ida ohin? Só ema sira ne'ebé nunka falta prezensa ba Eukaristia. Wainhira ita nafatin relembra Eukaristia iha ita-nia moris, partisipa direta Eukaristia, katak ita hanoin kona-ba Maromak nia loron ne'e, wainhira ita partisipa Eukaristia. Liafuan ida-ne'e kultiva no fó moris ba ema hotu-hotu oinsá komprende, komprende kona-ba moris. Ohin Jesus Kristu relata tan iha segundu pontu, nia dehan: Ema ne'ebé hakarak tuir ha'u, sei haluha nia an rasik, simu nia krús, tuir ha'u. Ita ko'alia kona-ba vokasaun ida universál ho vokasaun ida espesiál. Vokasaun universál mak ita ko'alia kona-ba família. Inan-aman ne'ebé forma família ne'e hanesan vokasaun família nian. Ikus mai kontinua planu Maromak nian hatudu responsabilidade no prinsípiu. Temátika ida ne'ebé ita bá kompleta, ita dehan iha responsabilidade hatudu ninia resposta ba liafuan Maromak nian ne'ebé konvida. No nia hatudu nia disponibilidade hodi hatama konvite Maromak nian ne'ebé konvida. No ikus, moris ho prinsípiu, hanesan ema ida ne'ebé moris iha vokasaun universál, hodi kontinua fó moris ba obra Maromak nian. Nune'e hanesan responsabilidade inan-aman, hatudu mós ninia kompeténsia atu tau matan ba povu Maromak nian liuhusi vokasaun universál. Nune'e iha vokasaun espesiál, hatudu komitmentu sira ne'ebé sai hanesan amlulik, hanesan madre leigus, leigus ne'ebé dedika nia an totál hodi moris mesak atu haklaken Maromak nia liafuan. Vokasaun espesiál ida-ne'e mai husi obra Maromak nian rasik. Maibé la signifika katak ida-ne'e diretamente husi Maromak de'it, maibé liuhusi vokasaun universál ne'ebé hanaran família. Entaun vokasaun, wainhira hetan vokasaun espesiál, kuandu família prepara didi'ak, hahú nia responsabilidade iha uma laran, atu fó moris kona-ba vokasaun espesiál. Ikusliu, mensajen katak krús mak sai sasukat ba sarani nia moris. Hakarak sai kristaun ne'ebé di'ak, haree ba Jesus Kristu ne'ebé prega iha krús. Ita hola inisiativa ida atu kontinua lori krús iha ita-nia moris. No liafuan ida ne'ebé atu motiva ita maka ne'e: lebih baik menghadapi masalah daripada kita mencari masalah. Di'ak liu hasoru problema duké buka problema. Hasoru problema sei inspirasaun kona-ba moris, buka problema sei la iha solusaun ba moris. Belun telespetadores GMN no Rádiu Nasionál, Maromak haraik bensaun ba imi hotu. Obrigadu ba imi ninia rona-na'in, ba imi-nia haree-na'in sira. Maromak sei haraik bensaun ba imi hotu iha imi-nia moris tomak.